Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou ava bann gran tit pour konmanse. En prizonnyen i pas ankour apremidi an koneksyon avek lanmor Kevin Bristol Dimans kot prizon Montagne Posée. Antretan, rezilta letopsi i montre ki Bristol in mor apre ki in ganny bate. Lasanble Nasyonal i rezet mosyon ki ti ganny prezante depi semenn pase pour aprouv trwa nouvo minis. E aletranze, Lasanble Nasyonal Kiba pe al zwenn pour swazir en ranplasan pour Prezidan Raul Castro ki'n konfirmen ki i pe sorti o pouvwar. Nou ava bann nouvel an detay aprezan. En prizonnyen 49 an i anba detansyon lapolis an koneksyon avek lanmor Kevin Bristol kot prizon Montagne Posée Dimans. Sa sispe ti pas devan lakour mazistra apremidi, kot lakour in ordonnen ki i rimann pour 14 zour anba detansyon lapolis pour son prop proteksyon, akoz lakour i krwar ki son lavi pou an danze kot prizon. Ankour apremidi, prosekiter ti dir ki Msye Bristol, aze 40 an, ti dan kaso avek sis lezot prizonnyen ler sa lensidan ti arive. Rezilta letopsi i montre ki son lanmor i an rezilta plizyer blesir ki'n gannyen dan son figir, latet e lezot parti son lekor, e sa in enkli kot kase e sennyman entern. Lapolis i krwar ki sa bann blesir in gannyen akoz in ganny bate. Sispe dan sa lensidan pou repas ankour ankor le 30 sa mwan. Sepandan, ozordi Lasanble Nasyonal pa'n diskit lo sa private notice question anmennen par dirizan lopozisyon o size lanmor Msye Bristol e osi kestyon dirzans anmennen par Glo Msye Egbert Aglae, touzour lo size sekirite dan prizon. Sa de kestyon ki ti lo progranm travay Lasanble pour ozordi in ranvoye pour demen. Sa i akoz minis responsab pour zafer entern, Madanm Macsousy Mondon, pa'n kapab vin dan Lasanble ozordi. Lasanble Nasyonal in konmans ekout en mosyon ki pe demann gouvernman pour fer en lanket pour konnen akoz ki lakonpannyen Emerald Holdings e enn son propriyeter, Madanm Sarah Rene, i annan plizyer morso later Leta. Se manm elekte proporsyonnel pour LDS, Flory Larue, ki'n anmenn sa mosyon. I dir ki sa ki'n pous li pour fer resers lo sa size ti letan ki MNA Plaisance, Msye Clive Roucou, ti anmenn mosyon o size swen spesyalize, kot la bann manm Lasanble ti koz lo sa lopital annalan Providence ki ti sipoze donn bann servis spesyalize. Sa later, Msye Speaker, in en later ki ti ganny repran par labank an Mars 2015. In en later ki'n akimil en det. I ti annan en sarz Nouvobanq kont li pour 3.5 milyon ero. Letan labank ti repran son later, zot ti dwa plis ki 100 milyon roupi lavaler bann keksoz ki ti lo la. Alor, Msye Speaker, zis apre ki sa later ti ganny pran, nou vwar ki Emerald Holdings i ganny ankor later. Nou vwar sa bout later an 2014 kot Airtel i ete lo highway. Apre sa trwa blok flat ki zis par devan Airtel, tou le kat sa morso later, sa kat morso later, i pour Emerald Holdings, ki pour en lease ki zot in gannyen avek gouvernman pour 308 000 roupi, 308 526 000 roupi par an. Dan mon resers osi, mon vwar ki an 2002, par kont, Emerald Holdings ti deza annan de bout later ki ganny trouve zis par devan sa later kot sa lopital abandonnen i ete. I bann bout ki pe ganny lease toulede ansanm pour 205 767 000 roupi par an. Sa i de beachfront property ki Emerald Holdings i annan. La i fer nou en total sis bout zis dan sa zanmirant. Pli tar mon vwar osi ki Emerald Holdings i ganny trwa bout later Providence. Sa trwa later, son bann dokiman ki mwan mon annan, i vreman resan. I montre ki Emerald Holdings, ki annan en lease lo sa later, lo sa trwa later, i pas son lease avek en lot lakonpannyen ki apel Laxmi Trading. An total, lo lalis kart later, Emerald Holdings i annan 12 morso later. E Manmzel Flory Larue in osi dir ki polisi gouvernman se ki en dimoun i kapab aste zis en morso later Leta, me i dir ki Madanm Sarah Rene li, i annan 10 morso later ki'n aste avek Leta. I dekrir sa konman en labi e osi en krim kont Seselwa akoz bokou dimoun pe rod en morso later. Sa madanm, e a sa pwen i annan li de mil e de mil met kare later lo son non e lo non son zanfan e pour son msye. Sa madanm in ganny soutenir tou son lavi par larzan taks sa pep, Msye Speaker. En pep ki'n pas dan tou kalite difikilte finansyel. En pep ki ozordi preske 5000 dimoun pe rod en morso later. En pep ki serten i asire ki zot pa pou zanmen ganny en morso later dan zot lavi. En pep ki 40% son popilasyon i pe viv dan lapovrete. En pep ki ti'n met konfyans dan sa madanm, Msye Speaker. E zis en manm Lasanble ki'n pran laparol lo sa mosyon, deba i ekspekte kontinyen dan en lot sesyon Lasanble. Lasanble Nasyonal in aret deba lo en prozedlwa ki pe demann kreasyon en komisyon drwa imen, en prozedlwa ki ti prezante par Minis Jean-Paul Adam bomaten. Ler i ti prezant sa prozedlwa bomaten, Minis Adam ti dir ki bann enstitisyon parey en komisyon drwa imen i esansyel pour promouvwar e enplimant bann norm enternasyonal. I ti azoute ki gouvernman i krwar fermeman dan sa bann prensip e i determinen pour met zot an aplikasyon. Komisyon i annan pouvwar pour fer lanket dan okenn alegasyon vyolasyon drwa imen ki ariv devan li, oubyen kot li menm li i santi in annan en vyolasyon oubyen potansyel pour en vyolasyon ganny komet. Enn fwa ki'n konplet lanket e dan lopinyon ki'n annan en vyolasyon, komisyon i ava asiste sa endividi oubyen group ki'n anmenn sa konplent ek okenn dimoun ki'n ganny afekte negativman pour ganny rekour. E kot i neseser, fer laranzman pour lasistans finansyer pour sa dimoun kapab inisye aksyon legal dan en lakour konpetan oubyen adres son konplent dan en foronm apropriye. Minis Adam in fer resorti ki sa komisyon drwa imen endepandan pou konpri en chairman, en vice chairman e trwa komisyoner. I pou annan en sef egzekitif ki pou zer ladministrasyon e size finansyel sa komisyon. Apre ki i ti'n prezant sa prozedlwa, plizyer manm ti entervenir pour debat lo la. Deba ti kontinyen ziska ver midi. Sa size drwa imen i en size ki enteres tou dimoun. E i pa en size ki zis pour bann avoka, me mon krwar ki i enn sa bann rar size lalwa ki dimoun i pasyone avek. E konteks sa nouvo lalwa ki devan nou ozordi, i enn ki mon war li enteresan e apropriye, akoz dan 2 mwan nou pou selebre 25enm laniverser nou Konstitisyon. Mon krwar pour dir sa lalwa i pe met Sesel at par avek plizyer lezot pei demokratik ki annan, kot Sesel i osi annan bann langazman enternasyonal pour li mentenir son bann komitman anver bann konvansyon enternasyonal e rezyonal. E sa lalwa pe permet li zisteman kapab al dan sa direksyon. En keksoz ki mon krwar dan Sesel, en defi nasyonal, se kot sitwayen Seselwa pa'n forseman konn zot drwa imen. E si zot pa konnen, ki mannyer ou pou konnen si i annan vyolasyon? Alor, sa i en keksoz ki mon swete sa komisyon i ava adrese. Ler Lasanble ti repran son sesyon travay apremidi, manm Bills Committee dan Lasanble Nasyonal, Basil Hoareau, ti prezant en mosyon pour demande ki deba lo sa prozedlwa i ganny sispann e repran ler Lasanble i retournen pour son prosen trimes. Rezon ki nou pe demann sa, se ki evantyelman nou pou bezwen al dan komite, e nou realize pour dir dan komite pou annan en ta lamannman. E i pou quite substantial amendments, e ki nou riske pa kapab fer li ozordi e menm lot semenn. Akoz nou chairperson Bills Committee pa pou dan pei, e mon'n aprann osi ki Minis osi pa pou dan pei lot semenn. E lot semenn i nou dernyen sitting ki nou pe fer pour sa term. E Lasanble ti aprouv sa mosyon pour sispann deba lo prozedlwa lo letablisman en komisyon drwa imen e repran a en dat pli tar. Touzour dan sesyon ozordi, Lasanble in rezet mosyon pour aprouv trwa nouvo minis. Sa trwa mosyon ti ganny prezante semenn pase, me apre lensidan kot bann manm Parti Lepep ti kit lasal, Lasanble pa ti kapab vot lo zot. Manm Parti Lepep ti kit lasal semenn pase akoz en mosyon anmennen par manm LDS, Jean-François Ferrari, pour ferm deba lo sa trwa mosyon. Sa i apre ki dirizan lopozisyon ti'n fer Speaker konn lentansyon LDS, konmkwa ki zot pa pou aprouv sa trwa mosyon ki ti pe demande pour aprouv trwa nouvo minis, en lensidan ki ti fer manm Parti Lepep kit lasal akoz zot ti santi ki zot ti devret ganny sans pour debat lo sa bann mosyon. Ozordi, bann manm Lasanble Nasyonal in vot lo mosyon Msye Ferrari pour ferm deba lo sa mosyon, akoz apre ki manm Parti Lepep ti'n kit lasal semenn pase, ti napa korom pour kapab pran en vot. 18 manm ti vot an faver pour ferm deba lo sa mosyon e 11 manm ti vot kont. Ler ti'n ariv ler pour vot lo sa trwa mosyon ki ti pe demande pour aprouv Madanm Luciana Lagrenade, Msye Patrick Payet e Msye Billy Rangasamy konman bann nouvo minis, tou manm Parti Lepep prezan, sa ti 12, ti vot an faver, e tou manm LDS, sa ti 18, ti vot kont. Sa i vedir ki sa trwa mosyon pa'n ganny aprouve. E bomaten, Lasanble Nasyonal ti osi aprouv mosyon fer par manm proporsyonnel Parti Lepep, Chantal Ghislain. Dan sa mosyon, in demande ki gouvernman i seryezman revwar bann polisi e aksyon pour ankouraz popilasyon pour adopte en kiltir meyer stil lavi. Manz bann manze nitritif, bwar bokou delo, evite konsonm bokou disik, fer legzersis regilyerman, i parmi bann konsey Minister Lasante. I annan plizyer polisi lasante ki'n ganny met an plas pour fer sir ki popilasyon i konn bann meyer fason pour reste an bonn sante. Manm proporsyonnel Parti Lepep, Chantal Ghislain, dan son mosyon, ti demande ki gouvernman i seryezman revwar bann polisi e aksyon pour ankouraz popilasyon pour adopte en kiltir meyer stil lavi. En popilasyon ki pa an bonn sante, i annan en lenpak direk lo nou sistenm lasante e i annan gran risk vin en fardo ekonomik lo nou pei. Tro bokou disik ek disel, konsonmasyon lalkol an ekse, sigaret, drog, zot annan bann lefe serye lo nou lasante. E tou sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen i an rezilta direk nou stil lavi, swa ki nou fer dan nou lavi, swa lo kwa ki nou konsonmen e kantite osi ki nou konsonmen. Madanm Ghislain ti fer bann propozisyon lo ki mannyer gouvernman pou revwar sa bann polisi, parmi i bann lenportasyon bann prodwi manze ki annan lagres ki satire, evalye lakantite deviz etranzer ki ganny servi pour enport lalkol, revwar lakantite piblisite prodwi lalkol e ki laboutik ki vann prodwi manze pa vann lalkol. Me plito ouver bann designated liquor stores ki ava annan zot ler ouver e ler fermen. Menm sa bann liquor stores i devret balanse an relasyon avek dansite dan sa bann distrik ouswa kominote. Propozisyon pour plis fitness trails e landrwa lwazir dan bann distrik, revwar fason konstriksyon nou bann semen e ofer lezot alternativ pour dimoun deplase. Ed nou bann fermye pour redwir pri ki zot vann zot bann legim e fri lokal. Plizyer manm ti osi siport sa mosyon. I pa fasil pour bann tuck shop operators prodwi bann manze, bann healthy food pour nou zanfan, malgre ki zot fer zot mye. Akoz tou keksoz i ser. Si nou anvi ed nou zanfan, la mon pe demann gouvernman pour regarde ki fason ki zot kapab ed sa bann tuck shop operators. E an retour, zot ed tuck shop operators, e tuck shop operators i donn en bon servis nou bann zanfan. Gouvernman konman gouvernman, tou dimoun pou bezwen larg ankor kontrol dan sa lespri partenarya, akoz larepons i ek sosyete, gouvernman i la pour gide e donn direksyon. Stratezi o nivo kominote bezwen vize plis ver lafanmir e lekol pour vreman anmenn sa lenpak konsiderab, signifikan pour sa diferans vizib e mezirab. An tou, 13 manm ti vot an faver sa mosyon e personn pa ti vot kont. E pour reste lo sa size stil lavi, pran swen avek ou lasante, en santenn Pralinwa in zwenn pour fer legzersis ansanm dan kad progranm Lasante Nou Nasyon. Kanpanny Mon Lasante, Mon Responsabilite pe fer sa lannen anba tenm Bouze Menm. E pour bann zil pros, lansman sa kanpanny ti fer lo laplenn Zil Eve, kot zenn konman trwazyenm az ti partisipe. Zis 4h15 kot lopital Baie Ste Anne, apre en lazournen travay, en group travayer lasante i konmans marse avek bi rezwenn lezot partisipan lo laplenn Zil Eve. Letan ki ti pe akey bann partisipan, Tyermenn Komite Lasante Nou Nasyon, ki osi Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, ti dir ki dapre en resers ki'n ganny fer, i annan 60% dimoun ki tro gro ouswa ki obez dan pei, e pour sa rezon ki popilasyon i bezwen bouz plis. Akoz si nou pa fer, nou pou ganny tou sort kalite maladi. Kanser pou vin plis, maladi kardyovaskiler pou vin plis, dyabet pou vin plis, e nou bezwen fer keksoz, sansan nou popilasyon pou fini. E direktris lekol Baie Ste Anne Primer, Monique Lesperance, ti fer konnen ki zot osi, kot zot lekol, zot annan en progranm legzersis ki zot fer avek en group zanfan. E nou kontan ozordi pour partner avek Minister Lasante pour nou ranforsi nou responsabilite anver nou lasante pour sa progranm Bouze Menm. Zisteman, bann zelev Baie Ste Anne Primer ti prezant en ladans avek serso. Toudswit apre, keksoz serye ti konmanse anba gidans lenstrikter Roland André. E la bann partisipan ti konmans sofe, lamazorite ti bann madanm, e zot ti sorti kot Fon Pansyon, manm klib volleyball Praslin Girls, bann trwazyenm az osi ti la pe debrouye. Apre ki zot ti'n sofe, partisipan ti fer sis letour laplenn an marsan, e dernyen letour zot ti taye. Fer legzersis akoz mon war bokou dimoun in vin obez e mon anvi keep mon fit. Akoz pli ale ou a pe vye, ou pa pe travay, ou la kot lakour, ou pe asize, ou bwar, ou manze, ou tonbe, ou dormi. Ou an prezan ou gro, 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 apre ou pa kapab bouze, ou pa kapab marse. Ou konpran? Ou reste an form, non? Be wi. Nou fer en pti legzersis apre ler travay. I ed nou pour nou kapab relax en pe e pour nou kapab kontinyen lezot travay. E mon krwar i en bon linisyativ e mon pe lans en lapel pour bann dimoun Praslin, pour tou le zedi zot kapab vin la, olye al bwar en boutey labyer dan kwen semen, vin la fer en pti legzersis, anmenn zot zanfan, e i ava en bon keksoz pour nou zabitan Praslin. Organizater sa aktivite, Miss Desira, ti dir ki satisfe avek partisipasyon. Apre sa set letour, mon byen anform, akoz mon'n pran sa priyorite pour met mon lasante, mon responsabilite, bouze menm. E pandan sa bann dernyen letan, nou pe bouze menm. E zisteman, ozordi sa aktivite ganny lanse isi lo Praslin. Ki mannyer ou dekrir partisipasyon? Partisipasyon i vreman alaoter, akoz ler nou gete, nou annan tou group dimoun ki nou ti pe targete. Randevou pour legzersis in donnen sak zedi 5 er lo laplenn Zil Eve. Lanvironnman aprezan, travay pour reabilit lanmar North East Point in konmanse, sa avek bi redwir inondasyon ki annan dan sa landrwa letan i annan gro lapli. Sa proze pou anmenn benefis direk pour bann rezidan, sirtou bann ki bezwen travers semen ki pas atraver oubyen obor sa lanmar. Lanmar North East Point i en lanmar ki'n sibir lefe aktivite imen. Par egzanp, i annan en lespes leti lanmar ki'n anvair sa landrwa. Me i osi annan labou ek lezot debri ki'n akimile. Travay pour reabilit lanmar North East Point i tonm dan kad en pli gran proze enternasyonal, Ecosystem Based Adaptation to Climate Change, ki ed bann kominote pour adapte avek sanzman klima. Premye faz proze in konmanse anviron en mwan pase pour transfer torti soupap sorti dan en bout lanmar pros avek lakour dimoun aze pour al dan en lot bout par deryer sant reabilitasyon. Sa pe antreprann par en rezidan North East Point, Shafi Pool, anba gidans bann zofisye ki pe ansarz proze. Sa enn nou latrap ki nou mete, la i fek ganny mete bomaten, so i pou napa nanryen ladan. Servi labwet pwason. Nou latrap i annan en louvertir on this side pour nou kapab tir nou bann prodwi, which is soupap. Ki nou annan de larantre pour zot antre on both ends. Latrap i ganny place avek labwet facing anba, vi ki terrapin i servi loder pour zot navigate. Pour le moman, i annan 14 latrap ki Shafi in mete dan diferan lokasyon dan lanmar. In atrap plis ki en santenn soupap, soupap vant nwar avek soupap vant zonn ki trouve zis isi Sesel. Nou ti servi de trwa bout dipen pour atir sa bann ki'n ganny transfer dan bout lanmar par deryer sant reabilitasyon. Enn fwa ki bann soupap in fini ganny transfer par Zilyet, travay pour fouy lanmar pour fer li pli fon pou konmanse. Direkter proze, Betty Victor, in dir ki sa proze pou osi permet annan lesanz delo mare avek delo lanmar. Nou pou ogmant kapasite bann zone imid isi North East Point, pour ki pandan letan linondasyon, sa lanmar i kapab anmas en pe sa delo. Dan plas ki nou war sa gro delo pe monte lo semen, e bann rezidan napa landrwa pour zot pase. Lanmar, byensir, bezwen debous kek landrwa. Ki mannyer sa pou ete? Bon, sa proze i pou entrodwir bann culvert, i annan bann ki'n ganny andomaze avek letan. E definitivman, nou pou travay avek en lanbousir. E sa lanbousir i pou debous kot Villa Coquette, isi North East Point, pour ki nou kapab annan sa lesanz delo from mare pour al delo sale. Proze pour reabilit lanmar North East Point pou ale pour ankor 2 a 3 an. Proze an zeneral pe kout 6 milyon roupi, finanse par Fon Adaptasyon pour Sanzman Klima. Travay pe fer par gouvernman Sesel an kolaborasyon avek Fon Devlopman pour Nasyon Ini. En letid ki Labank Barclays Lafrik in fer i montre ki Sesel i bezwen amelyor son kapasite pour zer marse deviz etranzer. Dan sa resers, Sesel in sorti 16yenm parmi 17 pei lo lendeks marse finansyel Lafrik. Ozordi, dan marse deviz etranzer, Seselwa i aste forex pour servi 6 mwan apre. Dapre Labank Santral, sa i pa ed stabilite dan to lesanz e osi en fakter ki afekte kou lavi. Alor, sa letid in enportan pour konn devlopman dan sekter finansyel. Sesel ti parmi 17 pei e ti dan en pli bon pozisyon lo kote kapasite lenvestisman ek loportinite makroekonomik devan Ghana, Zambia ek Mozanbik. Me ti dan pli ba pozisyon lo kote akse avek marse deviz etranzer. Labank Santral ti'n deza ganny en apersi lo sa resers komansman Mars sa lannen e zot pe servi sa rezilta pour amelyor lanvironnman dan sekter finansyel. Enn bann konponan kle ki nou'n war dan sa resers se sa bout marse deviz etranzer. E nou konnen pour dir nou bezwen ogmant kapasite imen ladan. E petet regard en pti pe nou bann lalwa ki gid bann tranzaksyon finansyel e nou'n konmans avek regard mannyer pour nou ogmant kapasite. Bann travayer ki sorti dan diferan labank ki travay dan seksyon deviz etranzer, forex, ti ganny formasyon ki ti dir pour 2 zour avek Labank Barclays Lafrik. Sa formasyon ti pou ed sa bann travayer konpran plis lo ki mannyer zot pou kapab amelyor zot bann fason fer, ki bann nouvo prodwi ki zot kapab ofer zot kliyan e fer sa marse vin pli fleksib ki pou bon pour nouvo lenformasyon pour amelyor bann diferan konponan dan sistenm finansyel. Apre sa ki nou bann dimoun i konpran en pti pe pli byen bann lezot keksoz ki zot kapab fer dan labank la, mon pe koz lo nivo bann staff. Then zot pou kapab, vi ki zot pou kapab ofer bann nouvo prodwi, then zot bann diferan labank pou kapab fer bann advert, marketing lo sa bann nouvo prodwi. E sa i pou dan benefis zot kliyan e pou ankouraz zot kliyan fer en pti pe plis tranzaksyon e annan konfidans pour dir sa marse i pli attractive pour zot kapab fer zot bann tranzaksyon e zot kapab petet bouz labank, ganny bann offers ki pli konpetitiv dan sa laliny ki nou le ale. The reason why I think Seychelles has a very good opportunity Direkter Egzekitif Finansman ek Lenvestisman, George Asante, li i ti fer prezantasyon lo ki pou arive apre sa resers. What we've seen is that from the Barclays Africa Financial Markets Index is that the Seychelles market is not completely different from what we've seen in other markets. It's a very evolving market is a nascent market, and we all need to work together to make sure that this market becomes an emerging market, a market where we can easily mobilize financial resources and pass on to people who need, whether they are big corporates, whether it's the government, whether it's SMEs, and then market where you can also draw a lot of capital from foreign investors to support local development. Ki kalite lenstriman ki'n servi pour ganny sa rezilta ti parmi kestyon klarifikasyon ki bann envite ti demann sa panel pandan sa forum. E vwala, se la kot bilten i terminen pour ozordi. Mersi pour latansyon.